Ani chwrai hwnkhe nokanti nokni nongkhorwi, "Oma, oma, thwinai kha bwle, thwinai kha bwle," hinwi nok bising thangwi manwi rok, bisna simi rok nagwi tubphikha. Manwi rok sungsok, au rang rok bwsogwi tongkha. Mungsa langliya, mungsa langliya. Miya sarik thango current kwrwi thani, nok thangkhai current line nainani thango. Oboni bising khe chwrai rok mai ok khaijagwi mai chai tongphuru. O thuthai nogo candle mwswngwi tonmani, o candle kwlaiwi nok bera khamwi hor bachai thangkha. Oboni bwtwi bisingtwi mungsa narwk manliya, mai rok khampaikha. Khung bwswk nok khamkha? Khungnwi nok khamkha, sor nok wngmankha. Kagoj potro joto khampaikha? Kagoj potro bebak khampaikha. Hwnkhe tangkha tabuk le borok tongnani kwlaikha? Tabuk borok tongnani, borok chanani, borok up kanda nok tongmani orono kisa borsa thwi tong thangkha. Tini salsa to arono ma tongnai. Aboni pore bo parorok ba tam tam choba man nailainai tabuk. Nwng le o parani tamo kwlai? Ang o parani member no, tobo o political member ya ang. Boroksa, boroksa. Mung kha? Mung kha ani kha Bishnu Hari Rang. Nwng tamo o kwchana muchung lukurokno, o bongni help ni bagwi? Lukurokno bo tamo kwchanani ang, ani mote khai oro se siddhanto chwng nasinai, Chaudhary level nasinai, Kauburani level. Sorkar ni sak thani to chwng mungsa help nailiya. Nai bo lab kwrwi naiya ba aswk. Abo di twi kuno nailiya. Oro political ruling party ni nok bai 50 meter kaya. Aborok se joto kisu sanani. Borok se saya khlai ba ang tamo sanai. Ang sawi oro kuno lab manglak. Hambai.